Swastusi. Dadi katon waduanku prasama. Buta bukti. Bergala bergali tonya gamang diwang liak sedaya. Berangkat. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami ring dija ja pada magenah, dumugi rahayu sareng sami. Wastan titiang I Putu Alit Suwantara, sakémaon biasa niki dipanggil Cikocis. Titiang pinaka juru songsong tari Rangda. Titiang mawit saking jagat Tangga Yuda, Désa Kedewatan, Kecamatan Ubud, Kabupaten Gianyar. Awal mula titiang dados penari Rangda, nika ngawit titiang ngranjing ring SMP. SMP, tapi untuk tari Rangda nika emang dari kecil, kemulan saking alit titiang seneng kén sesolahan tari Rangda. Bahkan cita-cita titiang sangat ingin bisa mementaskan tari Rangda, kénten membawakan tari Rangda. Dan kebeneng SD titiang masuk salah satu sanggar tari, nika ring Pengosekan, Sanggar Arma, Agung Rai Museum of Art, nika titiang dididik dari kecil, dari SD ngantos SMP, nika Sanggar Arma polih kesempatan ngisi acara ring Pesta Kesenian Bali. Sakémaon taun tiang lali nika, sampun sué. Nika yang materi yang dibawakan, salah satu nika madaging tari Legong kreasi. Sareng kalih nika istri-istri. Wus kénten, salah satu, nak bercerita nika, salah satu penari nika cekcok nglekas dados Rangda siki. Wus kénten, yang malih siki nglekas dados Rangda taler malih siki. Titiang lah uga nika kajudi dados penari Rangda. Dari nika pertama kali titiang menarikan tari Rangda ring panggung pementasan. Sakémaon tak tari Rangda profan nika. Masih profan. Setelah nika, semakin besar niat titiang untuk mempelajari dan mendalami tari Rangda. Belajarlah titiang, sakémaon titiang minder untuk belajar ke, istilahnya, berguru, kénten. Minder titiang karena titiang melihat fisik asané ten memungkinkan lah titiang untuk menjadi penari Rangda dengan fisik yang, nah, berag, kénten lah. Suara juga tidak begitu bagus, titiang ten uning bahasa juga. Minder titiang untuk berguru. Sakémaon besar niaté untuk bisa, kénten. Akhirnya berbekal dengan titiang uning menarikan tari baris, uning menarikan tari jauk, dan juga tari bebancihan, titiang menguasai tari gebyar duduk, tari oleg. Nikalah titiang coba belajar sendiri. Coba alih-alih padidi, kénten. Bagaimana tari Rangda, berbekal juga titiang daweg SMP nika gencar untuk, tapi usahané menonton pementasan tari Rangda, khususnya di Penyalonarangan. Ring dija ja pirang wénten Calonarang nonton, kénten rekam pas adegan Rangda né manten. Nika titiang, tapi usahané tonton di rumah, berbekal HP pada saat itu yang seadanya. Sebatas angin ngerekam manten, tiang coba-cobalah cari sampai akhirnya titiang menarikan tari Rangda tanpa berguru awalnya, mengandalkan titiang bisa dasar-dasar tari nika, tari baris, tari jauk, bancihan, kénten awalnya. Nah, wuseng ring SMP nika, nglantur raris titiang polih galah semeton aja kénten. Coba Ciko nari Rangda pok di pura puniki pertama kali, cuma tetep Rangda dalam skup profan. Nggih, Rangda, napi wastané? Pribadi lah kénten. Nggih, bukan Rangda sakral atau Rangda sungsungan. Dan menarikan Rangda di pura nika Calonarang. Kénten ring salah satu daerah. Tiang menarikan Rangda panugrahan daweg nika pertama kali. Dan astungkara berjalan dengan lancar sesuai dengan apa yang diharapkan. Berbekal kemampuan seadanya yang tiang miliki. Nah, dari nikalah dari mulut ke mulut diapresiasi oleh teman-teman. Bagus niki, bun kena bun ngabetang tari Rangda segala macam. Akhirnya dari mulut ke mulut, Buin semeton niki ngajak ngayah, malih semeton saking rika ngajak ngayah. Tapi tetap dalam konteks rangda profan. Kénten. Rangda-rangdan kénten. Calonarang nika sampai berlanjut ke tiang SMA, tiang lanturan ring Kokar nika tetep berjalan nika. Tiang narikan tari rangda. Kénten awalnya. Tapi rangda-rangdan dumun kari kénten. Nah, setelah nika, titiang bingung awalnya karena niki kan di luar ekspektasi titiang sebelumnya, ten terpikirkan kalau sampai ke driki kénten. Akhirnya titiang minder sendiri. Seharusnya titiang belajar lagi kalau nanti di pura nika apa sih sesana penari rangda nika kalau sampun menyerahkan rangda nika di pura. Lain dengan di hotel-hotel, kénten. Dumun kan kari SMP nika di hotel-hotel, kari nuris, kénten di festival-festival. Kénten mangkin ke pura nika tempat yang bisa dibilang suci di Bali, titiang berpikir apakah ten wénten upakarané kalau kita menyerahkan rangda, biarpun itu rangda profan, tapi tempatnya di pura. Dan tiang sempat menanyakan, dumun durung, karena niki nak di luar ekspektasi dumunnya, mengalir begitu saja sampai SMP, tamat SMA. Tamat SMA, titiang nginten iwang tahun 2011, peralihan dari SMA kal menuju perguruan tinggi nika. Nika titiang pertama kali nika ke judi nyolahang rangda sesuunan. Pertama kali. Nika tiang dikasih kepercayaan sareng Pak Nyoman Mulyana wastane, nika maestro Bapang Barong Badung. Nika ring jagat Tangga Yuda Bungkasa. Nika pertama kali ditangkep ke judi nyolahang tari rangda. Titiang panik luar biasa nika, karena ten nanang sebelumnya nyolahang tari rangda sesuunan, sungsungan. Tapi saking semangat luar biasa, titiang beranikan diri tanpa titiang bertanya, éling titiang ring sesana dumun kénten napi upakara, durung kénten. Tiang lanjutkan manten lah nika masolah. Sampai akhirnya puput juga nika masolah berbekal dengan buku ucap-ucap sané icéna sareng sugra pakulun mangkin sampun dados Yang Sinuhun. Nika Yang Sinuhun sané magenah ring Griya Sakti Manuaba, Bungkasa. Nika cakep hanya wénten. Pak Man Mulah taler nunasin dumun sareng nak lingsir kénten. Kénten awal mulanya titiang terjun dados juru songsong sesuunan. Pertengahan 2011, énten iwang. Nah, setelah nika sampun, pertama kali nari rangda nika, nika titiang mengalami bisa dibilang sesuatu yang di luar nalar doang nika. Kénten. Di rumah setelah nyolahang rangda nika, sampai rumah emang titiang kebayang-bayang terus tentang pementasan yang tadi nika. Kebayang-bayang terus sampai di rumah pun tiang tidur. Nika pementasan yang tadi nika terbawa lagi lewat mimpi dan napi ada cara nak mengigau kan napi? Nggih, titiang ngigel nika di kasur kénten. Akhirnya orang tua panik segala macam. Nunas lah titiang akhirnya. Punapi pamargi niki dan taken sareng lingsir, napi kah sampun melewati proses upakara. Nika lah durung doang nika. Mungkin tiang nika keélingan istilahnya pembersihan dalam diri nika kurang. Makanya tiang nunasin sareng lingsir nika nabi titiang taler ring Griya Tamang Nang Soka ring Laplapan Serimpu. Nika lah titiang kapica pamargi titiang rika sesananya napi upakara yang harus dilalui sebelum kita diperbolehkan, istilahnya sudah bisa menarikan tari rangda munut sesuunan di pura. Pawintenan kénten. Inggih, untuk syarat-syarat penari rangda niki sauning titiang, sepanjang pengetahuan titiang, nika wénten beberapa pamargi, kénten beberapa poin. Pinih ajeng syaratnya nika harus uning sedikit tidaknya dasar-dasar sesolahan, dasar-dasar tari. Nika saking agem, tapak sirang, dasar-dasar tari lah sedikit tidaknya menguasai tari Bali. Nika sedikit tidaknya kalau cowok kan tari baris, jauh nika harus menguasai dasar-dasar tari. Nika pinih ajeng. Sané kaping kalih nika uning ring ucap-ucap. Nika mungguh ring sastra, ucap-ucapan, bahasa Kawi. Nika sané kaping kalih, mangda uning ring ucap-ucapan tari rangda. Sané kaping tiga nika sané pinih utama, wénten pamargi upakara. Upakara nika wénten penyucian diri, kadasarin antuk melukat, pebayuhan, dan nika wénten taler pawintenan. Nika mangda jangkep iraga dados sesananing penari Rangda pada umumnya. Dan setiosnyané nika lanturan taler ring yusa. Mangda manut ring yusa punapi raga sampun dados nyolahang Rangda. Yén melajah nika saking raré dados, sakémaon indik sampun sida nyolahang tari Rangda, napi malih Rangda sesuunan, sesungsungan, nika sampun yén sauning titiang, saking guru-guru taler, nabi-nabi panglingsir, sampun nincap menék kelih 17 tiban. Langkung nika sampun yusa sampun, napi wastané? Uning dan kabaosan bisa lan dadi nyolahang tari Rangda. Berarti ada wénten dari batas umur, ada juga niki, nggih? Inggih. 17 tahun niki. Inggih, mangda nénten nglintangin nak nu cenik ampun ngambil jejemaan sané ageng kénten. Anggén lah masih batas yusa sampun menék kelih kénten. Nincap yusa nika sauning titiang. Filosofi tari Rangda niki ampura sepanjang pengetahuan titiang, kénten sekirang-kirang sinampura keterbatasan titiang. Filosofi tari Rangda nika kan digambarkan yang disimbolkan di Bali kan barong sareng Rangda nika simbol dari rwa bhinéda, kebaikan dan keburukan. Barong satmaka dharma, kebaikan, Rangda nika satmaka adharma atau sifat yang buruk. Kénten diperlambangkan. Jadi Rangda niki lah kesannya asal ampun Rangda kalau di pementasan niki kénten yang pangiwa kénten sifat negatifnya nika kénten yang filosofi di pementasan. Dumuné susah untuk yang menjelaskan nika, apakah nika sané kabaos kerauhan, nika tiang durung pak umum sekali nika, awam sekali di pemikiran tiang. Sakémaon ngelantur dari margi ke margi, titiang nglanturang sesolahan nika sering kénten, sering lah titiang mengalami hal-hal yang bisa dibilang di luar batas kemampuan manusia lah pada umumnya kénten. Sampai istilahnya titiang lost control di panggung, sampai ngiring ida lunga mamargi ke margi agung nika, ke Catus Pata, ke Setra, napi malih ngucap, nika kadang-kadang ten uning napi sané kaucap nika kadang-kadang di luar kénten. Mengalir aja gitu. Inggih, napi kadi nika nang titiang ten uning. Dan juga kadang-kadang orang-orang né kerauhan nika kan wénten penonton kadang-kadang né kerauhan nika tanpa sadar sih titiang. Ya, keteg bayu kénten. Cak mrika tapak jekrab ida nika sadar. Nah, nika kénten. Entah nika ngiring ida mamargi sekian kilo nika kadang-kadang di luar gini, di luar, napi wastané, kontrol titiang sih nika hal-hal yang sering kémaon untuk yang, nah, istilahné napi ekstrim-ekstrim sekali sih astungkara mangkin ten sih nénten. Berarti bisa dibilang sadar, tapi bisa dibilang juga tidak, kénten nggih? Inggih, inggih. Kalau off sekali nika tiang durung-durung naenan sih. Nggih, sekali nak mimpi lah istilahnya kénten bin ngesa malih ingat kénten. Tapi untuk menceritakan itu susah kénten. Yang paling aneh sih daweg titiang yén niki tiang ke Rangda nggih. Yén di Rangda nika sih yang paling berkesan sekali menurut titiang wénten nika ring daerah, napi? Karangasem. Daerah Karangasem. Énten iwang daerah Antiga nika. Sakémaon tiang sap detail daerahnya. Nika tiang mentaskan tari Rangda. Terlepas dari titiang uning kén sapunapi tradisi drika, dresta drika, tradisi drika dan lain sebagainya, durung titiang polih masolah nika. Wau Ida Betara tedun, titiang nyaluk nika sampun nak kerauhan nika minab langkung kén 50 diri nika. Kari di jeroan niki, tiang kari sadar betul nika. Dan nika lah tongos pementasan nika genahné cupit nika. Untuk masolah pun, sekadi titiangé méweh nika karena supit ditambah mangkin nak rauh nika puluhan kénten. Nika titiang bingung, sapunapi té mangkin niki kénten. Ten uning titiang. Dan daweg nika wénten tini Keteg Bayu, titiang polih pamargi ngiring Ida lunga ka sétra, titiang lunga ka sétra. Dan nak rauh niki, sadurung titiang puput masolah, nika satu pun ten wénten né sadar kénten. Tetep ngiring nika ka sétra, lunga ka sétra. Kénten ka ija malih nika, nika ka Margi Agung, ka Catus Patra, lunga ka Catus Patra sampai di pura, tetep niki kari sampai Ida Betara sampun malinggih, ngluhur. Tuni nak tirta, sekian tirta nika anggéna mangda ngluhur, nénten sida ngluhur, nénten sadar. Setelah Ida Betara nika, tapi asané malinggih, tanpa wénten istilahnya komando, istilah kepepleplek sadar nika sami. Nika sekan-sekan di luar ekspektasi dan di luar sebelumnya ten nahanang titiang manggih sekadi punika sesolahné kénten. Padahal baru pertama juga masolah di sana, kan, gitu. Istilahnya. Iya, di daerah nika nggih, di daerah Antiga nika pertama kali. Sebelumnya di Karangasem sih beberapa daerah sampun, nah. Apakah tari rangda niki dilombakan juga untuk ininya? Kan dengar-dengar itu pernah juara satu niki tari lomba rangda. Nggih. Bagaimana nika proses awalnya dan sampai bisa mendapatkan juara gitu? Inggih. Nika ngawit saking SMP nika, sampun titiang nari-nari, titiang nari-nari rangda nika sekup naprovan dumun. Dan sampun nincap ka Rangda Sesuunan dari pertengahan 2011 nika. Titiang umumnya durung sama sekali ten uning rangda nika dados diperlombakan. Yén barong nika kan sampun ketah kénten, sampun umum pamargi nika lomba tari barong. Lomba tari rangda nika kapertama titiang mireng ring Padang Tegal. Nika genahné ring Padang Tegal Kaja Ubud. Nika lomba tari rangda perdana ring Bali. Umum nika. Nika lah metu manah titiang jagi nyentokang raga awal mulané nika. Kénten setiosang ring ngrereh jayanti, kénten ngrereh juara, sané unteng nyané pisan titiang jagi nyentokang raga. Nyentokang angga, ampun sekian taun titiang mamargi, minakadi ring sesolahan tari rangda, metu manahé jagi nyentokang raga, sampun kadija ja uningé pasca dewikané nyolahang tari rangda. Ngwanénang déwék titiang nika nyarengin pacentokan tari rangda punika ring Padang Tegal kénten. Ngraris, disampuné titiang polih brosur nika, panggih titiang rika wénten syarat-syarat utawi kriteria-kriteria lomba tari rangda. Nika lah makesiab titiang mangkin. Ternyata tan segampang nika nyolahang tari rangda, wénten pakem-pakemnya, wénten kriteria-kriterianya, poin-poinnya yang harus dipenuhi. Nika lah metu bingung titiang. Karena Kita nggak diceritakan sedikit ke napi syarat-syarat dari secara umum lah istilahnya yang mungkin harus dilalui sebagai perlombaan gitu. Inggih dumun, karena sampun suwé niki nggih, sailing titiang nika wénten yang dinilai lah kénten kriterianya nika kan wénten sesaluk. Wus kénten, umum nika sampun nggih. Ané kabaos tandang, tangkep, tangkis nika pertama sané uning titiang nika, éling titiang nika wénten sledét rangda, wénten kipekan rangda, angsel. Nika wénten setiosnyané ring panggung nika wénten pedum karang, kan sampun umum. Setiosnyané nika sampun sesaluk mangkin. Sapunapi panjang rambut rangda sareng pragina, sapunapi ageng busana ajak rangda, sapunapi porum rangda ajak sesolahané, nyambung napi ten. Akéh nika kriteria-kriterianyané, nika né mawinan titiang bingung. Duaning saking ngawit titiang melajah rangda nika niri, kénten nénten maguru ngwanénang raga nika kénten. Mangkin lah titiang bingung. Titiang harus madué penuntun mangkin. Duaning bingung titiang ring kriteria-kriteria pakem-pakem rangda niki dumunnya kénten. Boya ja dumunnya nika titiang mamargi nika terlepas dari pakem dong nénten. Sakémaon detailnya nika titiang nénten mendalam. Ternyata nyolahang tari rangda nika tidak seperti Tapi istilahnya sempurna dumun titiang mamargi nika kalau diperlombakan nika akéh prosedurnya kénten. Nika lah yang tiang durung pahami. Oh, titiang langsung purun. Tapi wastané mataken istilahné kénten sang sané sampun wikanin ring sajeroning pamargi Randa nika senior kénten lah istilahnya né. Dumun boya titiang sombong utawi punapi karena minder ya dumun. Minder dumun titiang maguru kénten. Duaning nyingak fisik asané ten memungkinkan kal terjadi titiang dados juru songsong kénten. Makané nguaninang raga melajah padidi berbekal titiang uning nari kénten, nari tari baris, putra keras dan putra halus nika tiang sedikit kuasai dumun, nika ngin tiang dasar titiang nyolahang tari Randa. Berbekal titiang nonton-nonton dumun calonarang dan juga maca-maca kidik-kidik kénten. Sekat lomba dikilah titiang harus berguru karena harus uning titiang detailnya niki. Bergurulah titiang dumun sareng Bapak Nyoman Mulyana nika master barong. Sakémaon uning taler ring Randa kénten nika ten naken-naken sapunapi abah-abahé yén lomba Randa nglantur titiang nakenan sareng wénten anggén titiang beli nika wastané Eka Wisnaya saking jagat Karang Dalem nika malih titiang kénten berguru istilahné kénten nakenan sapunapi kénten kriteria niki sarengin jebos titiang mangda sida tiang nyarengin pacentokan lomba Randa puniki kénten. Dumun minder titiang, uning titiang sareng master-master Randa dumun sakadi sugra titiang. Nabi titiang Ida Mangku Kadek Serongga, nggih Jero Mangku Serongga, Bapak Wayan Sukra taler, dumun kari nyeneng yang Betara Kak Rarem, sakémaon titiang minder maguru mrika kénten. Minder karena lak kénten bisa sing kal raga kénten nyolahang tari Randa. Trima ten dados murid. Kénten makanya titiang lebih nyaman asané maguru utawi sharing sareng teman-teman yang ampun caluh lah ajak kénten. Nika tiang ajak akhirnya tiang ditempa rika ring Karang Dalem sareng Eka Wisnaya, beli Putu Wis nika, Putu Eka Wisnaya nika tiang ditempa sharing segala macam akhirnya titiang polihlah bekel untuk lomba. Kénten lomba Randa nika tiang ikutilah taler pacentokan Randa perdana ring Bali nika kénten. Dan niki kan pertama kali ikut lomba nika nggih? Pertama kali, pertama kali wénten lomba tari Randa dan pertama kali tiang ikut lomba kénten. Nika ampun nyambung ke lika-liku nika ampun. Sakadi dumun nika kari bingung bes kedaut manahé dot nyentokang raga kénten. Mrika mriki titiang naken-naken sareng semeton-semetoné sané sampun dumunan nonton taler titiang master-master Randa nika nari nika tonton-tonton titiang berbekal dengan prosedur lomba niki napi ya ané kén madan kipak ngrangda seperti napi, sledet rangda, kéngkén nak ngangkab ngrangda, kéngkén nak ngangsel. Di samping juga keluarga nika utama yang mensupport titiang untuk ikut kénten. Ayo bareng gén entah hasilnya napi nika belakangan yang penting kita tahu sudah sejauh mana sih titiang mamargi ring Rangda puniki kénten. Durung uga nika titiang madué style nika sekat setelah lomba niki titiang uga nika kari tini ngatep-ngatep kénten. Sakémaon untuk pakem tari Rangda, style Rangda nika titiang memang kedaut sareng style Bongkasa. Nika nengin titiang bantang dumun. Titiang adopsi beberapa stylenya nika sakémaon dengan gaya titiang sendiri. Kalau wasta sih nak style Bongkasa wénten dumun nggih, wénten style Bongkasa cuma yang di Bongkasa pun tan begitu akéh nak uning kénten karena dumun iya bang tiang nyolahang Rangda nika peminat tari Rangda nika tan begitu sekali. Cuma nak nah yang raos titiang nak lingsir-lingsir dan orang yang sudah dewasa manten yang menarikan tari Rangda kénten ya bang tiang durung wénten dumun. Cuma tiang sekali melihat tari Rangda style Bongkasa nika tiang pun kedaut. Kok seneng titiang nak nyingak style daerah riki kénten. Titiang carilah narasumber yang memang uning betul dengan tarian nika. Titiang adopsi, titiang ambil beberapa, cuma tiang ambil baku, tiang ambil mentahnya manten, kidik-kidik titiang kembangkan malih sesuai dengan gaya titiang, style titiang kénten. Tiang padukan nika dadoslah tari Rangda, dumun nak ten madué anu tiang, ten madué ilah kénten. Ya kéngkén jak pesu di pementasan kénten solah titiang. Sesuka titiang lomba niki lah, titiang membentuk style, titiang membentuk pailah. Uli lomba nika tiang wau madué pailah kénten. Nika baku. Namanya nggak nika? Ten sih, ten wénten. Ten bani titiang raosang Rangda style Ciko, Ciko ten purun titiang. Inggih, sakémaon sebagian besar nika tiang adopsi memang style Bongkasa, karena yang tiang tertarik dari awal titiang melajah Rangda pedidi nika memang tiang sangat tertarik sekali dengan style Bongkasa kénten. Tiang berpatokan rika dari abah, dari igel gerak-gerik dan juga dari pengucapan ngerogoh, ngeregeh, ngerok nika tiang temukan di Bongkasa kénten. Yang jujur membuat itu berbeda. Secara pandang. Ini jujur sih daweg nika ten terbelit di manahe seperti nika ten uning, yang penting jalan manten dumun kénten awalnya karena nika perdana, otomatis, tapi wastane hasrat, naluri, grogi, kecek campur aduk daweg nika, napi malih anggota utawi peserta daweg nika lumayan, 30 peserta nika. Dan dari berbagai daerah. Titiang cingak nika di daftar peserta nika, bahkan dari masing-masing kabupaten wénten nika. Nika lah titiang menjadi kénten, oh, riki tiang akan mendapatkan pengalaman yang sangat berarti nanti dalam hidup. Tiang nyingak penari Rangda dari berbagai daerah dengan stylenya masing-masing kénten. Dan tiang bawakan nika sesuai dengan kemampuannya titiang, apa yang tiang pelajari dari berbagai sumber-sumber yang membantu titiang. Karena juri daweg nika sih nénten kénten, nénten mengulas, jadi kok bisa kénten menjadi juara, apa yang bisa diambil dari waktu tari nika kan gitu. Inggih, juri nénten fokus, artinya juara satu nika kelebihannya ini. Daweg nika nénten dikulas, juara dua nénten. Inggih, umum manten. Kalau penari Rangda seperti niki, kelemahan umumnya dibahas secara umum manten, nénten menjurus kénten. Sakémaon dari segi poin, poin artinya jumlah total nilai dari juara satu dan dua tiga nika, dua tiga nika mepet poinnya dan tiang memang agak jauh. Ya, dan nika manten sih yang tiang tangkap. Entah napi lebihnya tiang ketimbang juara dua tiga nika, nika ten dikulas daweg nika, nggih, ten dikulas daweg nika. Cuma yang diungkapkan oleh juri setelah nika tiang tanya, ya kamulah Rangda kénten. Akéhan né tiosan nika lebih ke jauk keras kénten sih yang tiang pireng. Karena patokannya jauk keras kénten. Angsal-angsalnya nika baku dia ke jauk kénten. Nah, tiang lebih ke all out, ke lepas kénten. Lepas dari napi sebenarnya Rangda nika. Kena em matok, oh, Rangda nika patokannya jauk keras karena tabuhnya patah durga kénten. Tiang pun dumun seperti nika masih. Cuma seiring berjalannya waktu, tiang proses-proses tidak bisa. Bantang jauk keras nika anggén patokan nih Rangda nika nggak bisa. Kalau anggén siluet, anggén bayangan, iya. Karena durga juga sama-sama gendingnya dan juga abahnya nyak. Sakémaon tiang pribadi napi wastane, menyingak dan juga mengamati Rangda nika lebih lepas dia. Berarti tari jauk niki bisa dipakai acuan sebagai tari acuan Rangda, manten, inggih. Tapi jauk niki bukan tari Rangda. Bukan gitu. Tari Rangda. Kénten. Bisa diceritakan nggak nih kok bisa sebagai seniman termuda lah dibilang tari Rangda gitu. Inggih. Boomingnya nih, berarti waktu lomba nih kan gitu. Inggih nika awal mulanya. Yang titiang sampun ngawit yang nyolahang Rangda nika dari SMP. SMP tiang pun nari-nari baik nika ring pariwisata maupun ring upacara keagamaan nika ampun mamargi nika. Sakémaon sosial media ten se-booming mangkin ke. Jadinya tiang ten terekspos dumun kénten karena sosial media ten segencar mangkin. Padahal sudah menarikan landé sebelum-sebelum nika. Sampun mamargi nika dari tahun 2011 nika sampun mamargi nika nyolah-nyolahan. Cuma ten terekspos dan juga sepanggih titiang dari titiang nyolah-nyolahang daweg nika, iya abeng tiang ten wénten nyolahang rangda kénten. Ten wénten panggih titiang daweg nika. Titiang lomba, nah astungkara suécan Widi nika polih Jayanti. Dari nikalah titiang langsung jadi sorotan kénten. Tiang terekspos media. Tapi sekali mangkiné viral. Tapi baosné nika kénten. Bahkan titiang ten terpikirkan akan sekadi punika pamargi karena tiang ten sangat bersosial media dumun. Dan booming. Dan semenjak nika akéhlah wénten gén sané rauh kénten ke kubu titiangé untuk sharing dan berbagi ilmu. Dari nika titiang bisa cingak, tiang tanggap, mulailah bangkit mangkin generasi-generasi muda nika untuk melirik daerahnya, keseniannya, tradisinya, tetemen leluhur niki, khususnya di bidang tari rangda kénten. Nggih, sekadi pengalaman titiang, intinya yakinkan dulu diri. Karena menurut tiang pribadi niki ampura, tari rangda niki sangat beda sekali dengan tari-tari yang lain. Kénten, Kak. Sangat beda sekali dalam hal skala-skalanya kénten, sangat beda sekali. Nika pun tiang lihat dari lomba nika pun, biarpun namanya lomba, tapi persiapan panitia daweg nika sangat intens sekali. Dalam artian, kita mapayas nika tak sembarang orang boleh masuk. Kénten. Dan peserta pun tidak boleh lalu lalang mrika mriki, sedurung lomba dia nggak boleh keluar. Upakara ngrajeg. Nika tiang bisa lihat bahwa tari rangda niki tidak semudah yang dibayangkan. Nika pengalaman titiang. Perlu kesiapan mental lahir batin nika. Makanya masuk malih kita mempersiapkan, mempertimbangkan dari segi umur. Nika dumun umur dan juga upakara nika. Nika sih yang tiang tangkap, pang ten kedropon, benar-benar harus siap sekali, mateng lahir batin kesiapan kita untuk menarikan tari rangda puniki. Hal positif, satu, tiang lebih mendalami tradisi tetamian leluhur. Kénten, karena dumun rangda nika kan dipandang bukannya sebelah mata, hampir ditakuti lah bisa dibilang, kénten, oleh nah, orang-orang kénten lah yang tidak di bidang seni tari nika jejeh nak kénten. Da ja kal ngigelang. Nyingak pun nak rangda nika takut. Kénten. Tiang berusaha mangkin ternyata rangda nika tidak seperti yang dibayangkan seperti nika. Nika warisan budaya yang harus kita lestarikan. Kénten sebenarnya. Makanya titiang ingin memberikan sedikit kénten kepada generasi-generasi muda, apapun termasuk tari rangda, budaya-budaya leluhur, warisan leluhur nika harus kita lestarikan. Sira malih yén ten iraga kénten. Dan juga menurut titiang pribadi, pengalaman titiang, titiang uning ring jagat, uning titiang ring pura, uning titiang akéh semeton nika nglantur ring pamargi rangda niki sampun. Polih nyolahang mriki, uning tiang ring daerah rika, uning titiang ring pura rika, bahkan pura-pura besar di Bali. Uning titiang kénten, sangkaning titiang pamargi dados guru songsong rangda puniki nika yang luar biasa sekali. Bahkan yén titiang nénten mamargi ring sesolahan rangda niki, mungkin tiang nénten kal uning pura-pura besar ring Bali. Ten prasida titiang nyekjek kaki ring sebagian besar daerah ring Bali kénten, bahkan sampai ring luar Bali kénten. Sangkaning pamargi titiang dados juru songsong rangda puniki.